Dumunyi wé. Ah. Nih, ada surat nih uling Provinsi Bali. Kriteria lomba Bulan Bahasa Bali 2020. Wih. Apa ini kegiatannya? Ada lomba mengetik aksara Bali di komputer tingkat remaja. Nih, jani nyén hubungin nih? Yéh, mari inget. Ada penyuluh bahasa Bali sang dini nih, di désa nih. Kali aja malu hubungin. Kéné, Tu, cara tuturé busan. Né bapak nak maan surat uling provinsi, ada né madan Bulan Bahasa. Ditu ada lomba. Silih sinunggilné ada lomba ngetik aksara Bali di komputer. Nah, bapak niki ulian katambetané sing nawang masih kéngkén carané. Nah, ulian tawang Putu dadi penyuluh dini di désa ini. Bapak ngidih tulung ajak Putu. Nah, sawiréh ulian bapak belog niki. Sing ngidang masih membina cerik-ceriké. Ulian tawang Putu dini dadi penyuluh bahasa Bali. Jani Putu ngidih tulung pang membina cerik-ceriké melajah ngetik aksara Bali di komputer. Nah, ngidang ja kayangné makirim anggon lomba di Bulan Bahasa itu. Nah, pang harum masih nama désa. Kéngkén asané, Tu? Nggih, Pak Jero, tiang sayaga ampun untuk membina seketurunané, jani lakar alih tiang malu keliané ajak tiang koordinasi, mungkin ngidang rapat malih pimpinan tu ketemu. Nggih, tiang mangkin pamit ampun, Pak Jero, nggih. Nggih. Lakar alih kelian seketurunané malih koordinasi. Dija nomorné né Kadék. Kal telepon maksudnya. Swastiastu, Kadék. Om Swastiastu. Halo. Oh, né Pak né, Pak penyuluh né. Oh, kenapa, Bli? Ampura malu né mengganggu. Né ada informasi uli kelian désa pakraman, uli kelian désa adaté, ada informasi penting nih terkait kegiatan Bulan Bahasa. Seketurunané harus terlibat ngajain ngetik aksara Bali di komputer. Nah, Bapak idané tulung untuk membina. Ngidang asané né kumpulang malu seketurunané? Mangkin kumpulang. Apa sore? Nah, bensep sore. Oh, nah, ketemu ba ditu, Dék, nah. Nah, nah. Suksma. Ini pesan telepon, Dék. Tu penyuluh, penyuluh bahasa Bali nih. Udah terapa nih? Ini kita ngumpulang bajang-bajang ngetik aksara Bali itu. Oh, kita namun aja begitu. Nah, nah. Kumpulang lu. Nah. Oke, harus timpal-timpalin, nah. Oh, nah, nah. Tut. Nah, nah, nah. Nah, ini sambil ngantiang timpal-timpalé pang ada teka. Nah, jani langsung malu iluh latihan padidi nah. Pak langsung ngorahin aplikasi mengetik aksara Bali di komputer, anggén persiapan lomba Bulan Bahasa. Nah, ini jani langsung sebelum melajah malu ngidupang komputer. Niki ampun idup niki, Pak. Oh, ampun idup. Nggih, napi malih niki rereh? Nah, jani kan buka Microsoft Word. Nah, ini kan suba buka Microsoft Word. Ini suba menginstal program aplikasi Bali Simbar Dwijendra. Nah, di subané kéto, aktifkan kemen apang ngidang ngetik nganggén aksara Bali. Ini kan suba ketik kemen, suba menginstal. Nah, jadi posisiné rubah. Mangkin ngidang suba ngetik aplikasi aksara Bali. Nah, niki contohné. Nah, kan mengerti carané ngetik jani, carané nganggén. Mangkin coba malu latihan. Niki salin ke ketikan aksara Bali. Betara Wisnu niki, Pak. Ah, Betara Wisnu. Coba malu salin. Kéngkén caran, Pak? BA niki napi BE? Ah, amen Betara Wisnu, ketikané ketik BH. Oh. BH, ingetang, BH. Amen ngaé baju, sing nganggon BH. Oh, yén Betara, oh, nganggé BH niki kénten. Nganggén BH. Eh, eh, né malu. Lah, apa Mang Adi misi ngomong sing nganggon BH, paha, kéngkén maksudné to? Cuk, tingalin yuk. Yuk, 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 yuk. Nah, né ba ketik, ba beneh né carané. Tinggal ketik. Oh, ternyata ngaé kéné. Nah, né kan suba makejang teka keturunané, kita masih jero kelian ampun teka, nglanturang niki busan tiang ngajahin I Luh tentang mengetik aksara Bali untuk persiapan lomba Bulan Bahasa di tahun 2020 bulan Februari sebagai program dari pemerintah Provinsi Bali. Nah, niki ada lomba, mangkin sareng-sareng ampun melajah carané nginstal, carané ngetik, pang makejang bisa niki ngetik, khususnya di